Kristu taq pø̄ we nv̀mchv̀ng rì yalvbán nø nøngmaq shànshér we Yesuó vsha nvng shvwi bóy kaq nøngmaq wa we lvbán íe. Dvdvm lúnshì we tvrà rì nø kàgvp angli dvgvp nø shvrūngshú pèrì nø vyv́ng rì kaq shatò nø angmaqó shvwi nvng gvray kaq shvgō nò oqà wáò shvrūngshú wáò tvrà rì nøngmaq jø̀m lèga taqkèní tá lúnshì we íe. Kàgvp angli dvgvp nø koqkv́m rì nvng shvrūngshú rì nø nøngø̀m chø̀ng vdōngø shànshér we zìdong v́maq bóy wáò. Wedø ínìgø we zìdong kaq nø dvgá rì nø v́m mvlú nò nø shvrūngshú pèrì koqkv́m rì wa v́maq lú nò tvrà íe. Wa kaq gø nøngmaq jø̀m lèga taqkèní gø tá lúnshì we shá lúnshì we tvrà v̄le. Nv̀mlat lèga 14 tut 18 cì kèní 20 cì yv́ng gø koqkv́m pè Melkisedek í gø shvrūngshú pè í gø zìdong nvng zvbì waì kaq lu nø èmá nò dangì oqà wáò taq sórí Abraham kaq zíò wa mekaq nøngmaq jø̀m lèga taqkèní gø tá lúnshì we tvrà íe. Kàgvp angli dvgvp gvray nø kàgvp dvkv́m kàrì vsvng rì nvng wáò tvrà gø v̄le. Noa nvng gvray dvkv́mò kàgvp Abraham nvng Moshe nvng dvkv́mò kàgvp rì nøngmaq jø̀m lèga taqkèní yv́ng lúnshìe. Kàgvp angshǿr rvtø̀ taq nø Yesu nø ang vdèó gúngshà í we vshá nvng shvwi kaq wulgvng taqkèní vsvng dvciq kv́mshì we vsvng dvciq shvngbe dvpvt v́m aqlv́m pvlacè cúnshìlv́m pvlacè gvnshaq dvpvt v́m aqlv́m tvrà ílv́m dvpvt èzíshàìe wa mekaq nøngmaq kv́m lúnshì we shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Yesuí dvkv́mò kàgvp nø kàgvp angshǿr we kàgvp angshǿr nø kapv̀n rvt kapv̀n dvpvt í ma wa nø angó shvwi nvng tvleò kàgvp angshǿr íe. We kàgvp angshǿr nø dvciq lvpat gønshaq íe. We angó shvwi nvng vsha kaq v́maq lú nò kv́mshì rì nø jø̀ngjǿng shì we mèpvng lv̀ngdø̀m taq ínìgø zø̀n long we jejú dvciq cúnshì we jejú kaq lúnlv́m íe wa we kàgvp angshǿr kaq Yesuí wulgvng taqkèní nøngmaq kaq èzíshàìe wa mekaq nøngmaq shá lúnshìe. We mekaq Yohan lèga 6 tut 54 yv́ng gø nøngmaq shá lúnshìe tá lúnshì we tvrà v̄le. Inìnø kàgvp angli dvgvp nø wedø zìdong v́maqshì we rvtø̀ taq dvgá svng rì nø v́maq mvdaq dvgá svng rì nø mvshv̀n mvshé wa we tvrà gø v̄le. Juda svng rì gø wv̀ngzà rì nvng Juda svng mví we dvgá rì nvng tiqdø vl we tvrà gø mvvl tiqdø v́maqshì we tvrà gø mvvl wa mekaq gø jø̀m lèga yv́ng yv́ng lúnshìe. Inìgø kàgvp angli rvtø̀ Yesu nø wv̀ngzà rì nvng dvgá svng rì Juda svng rì shvngbe tiqnøt tiqmvng ang gvray ang cǿngcè í ílv́m dvpvt Yesuí nøngmaq kaq ègoshà nø angó mòngkà angó gønshà nøngmaq kaq èzíshàìe wa mekaq shá lúnshìe. Wervtnø Yesuó rvtø̀ taq ngà vní go nvng zìdong pungà chv̀ng nvng vsvng 5000 meme kaq shvv́mshaqò tvrà v̄le wa mekaq dìní rø dø we jø̀m lèga Luka lèga 9 tut 11 cì kèní 17 cì yv́ng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Yesuí ngà vní go nvng zìdong pungà chv̀ng nvng vsvng 5000 mvdv̀m meme kaq shvv́mshaqò tvrà nø jø̀ngjǿng nø gúngshà shvv́mshaqò tvrà íe wa we mvdv̀m pvlàcè shvv́mshaqò tvrà íe. Kàgvp angli dvgvp nø Samari rì nø nvngà rì nvng tiqdø vl mvdaq Samaritan vsvng rì nvng Juda vsvng rì nø tiqdø vl mvdaq vrá mvrá nø tiqnøt tiqmvng í v́maqshì we tvrà gø mvvl wv̀ngzà rì nvng Juda vsvng rì tiqdø cúnshì we tvrà gø mvvl we tvrà rì shvngbe kaq Yesuí gvyaq dø waò nø mòngkà taqkèní angó gúngshà vsha nvng shvwi v́maq we tvrà taqkèní shvngbe nø gvray mv́ldv̀mø tiqnøt tiqmvng íe ang cǿngcè rì íe tiqdø wa íe wa mekaq nøngmaq kaq kàgvp èzíshà we tvrà íe. Wervtnø zìdong pungà chv̀ng nvng ngà vní go nvng vsvng meme kaq shvv́mshaqò tvrà nø jø̀ngjǿng nø Yesu ang vdèó gúngshà í we vsha nvng shvwi taqkèní vsvng shvngbe dvpvt v́m lúnshìlv́m gønshaq dvpvt shvv́mshaqò tvrà íe wa mekaq nøngmaq lv̀ngdø̀m taq dvdvm lúnshì we shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Yesuó gúngshà í we vsha nvng shvwi kaq nøngmaq v́maqí wa í nìnø nøngmaq nø Yesu vdòng taq vl nø Yesu gø nøngmaq vdòng taq v̄le wa mekaq jø̀m lèga taq kèní Yohan lèga 6 dut 56 cì yv̀ng shá lúnshì we tvrà íe. We zìdòng kaq jø̀ngjǿng v́maqshì we kv́mshì we vsvng rì nø jø̀ngjǿng lv́ngdø̀m taq gø cún long we jejú lúnshìlv́m íe wa mekaq Yohan lèga 6 dut 54 cì yv̀ng nøngmaq tá lúnshìe. Wervtnø nøngmaq kv́mshì we tvrà nø jø̀ngjǿng Yesuí lv́ng angshvni mvshì we rvtø̀ lv̀mboqrì nvng lv́ngdø̀m angpà vmboy wàò rvtø̀ taq zìdòng kaq lú nø ya nø ngàó gúng íe. Ngà kaq dvdvm lón dvpvt yv̀me kaq èwānøng wa nø vmø tø nø lv̀mboqrì kaq zìò. Wedø tiqdvchá kwin chv̀ng kaq lú nø wain svbí wain kaq lú nø oqà wáò taq sórí yv̀me nø ngàó shvwi íe. Kàgvp angshǿ lòng íe. Ngà kaq dvdvm lón dvpvt namaq we yv̀me kaq èwānøng wa nø shvv́m shaqò tvrà íe. Yesuí angó lv̀mboqrì kaq Yesuó vsha nvng shvwi kaq èmv́nlv́m vmíng vkv́ng èzíò dø tiqdvchá lv̀mboqrì gø wedø tiqdvchá wàò nø dìní yarvtø̀ høq høqlv́m rvtø̀ gø shvngbe gø nøngmaq nø we Yesuó gúngshà zìdòng í we shvwi nvng vsha kaq v́maqshì we tvrà v̄le wa mekaq nøngmaq wà we kv́m lúnshì we tvrà íe. Wervtnø gùrvmyvt sakramentu wà we Yesuó gúngshà vsha nvng shvwi nø jø̀ngjǿng nøngmaq dvpvt dvciq gv̀nshaq dvpvt íe. Jø̀ngjǿng Yesuó gúngshà Yesu jø̀ngjǿng v̄le wa mekaq nøngmaq kv́m lúnshì we tvrà íe. Yohan lèga 6 dut 55 cì yv̀ng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Wervtnø we Yesuó gúngshà í we zìdòng shvwi í we tvrà kaq nøngmaq v́maqshì we tvrà nø Yesu ang vdè kaq v́maqshì we vtó lún we tvrà íe. Wervt wedø kaq taqkèní Yesu nø nøngmaq vdòngø vl nø nøngmaq gø Yesu vdòngø vl rvtnø lv̀ngdø̀m taq gø cúnshì we zún lóngshì we dvciq gv̀nshaq nøngmaq lúnshìlv́m íe wa mekaq Yohan lèga 6 dut 57 cì yv̀ng gø nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Jø̀ngjǿng Yesuó gúngshà í we zìdòng nvng shvwi kaq nøngmaq v́maqshì we tvrà we kv́mshì we tvrà nø nøngmaq gvrayó jejú rvtnø kv́mnøt taqkèní vtó we tvrà íe. Vsvngó cǿngnøt rv́lnøt taqkèní nø mvbín mvdá wa nø nøngmaq dvdvmlv́m tvrà v̄le. Wervtnø jùm lèga yv̀ng Yohan lèga 6 tut yv̀ng Juda vsvng rì lv̀ngdø̀m Yesuí wedø shvngøt dò dvgvp kadø shø̀n nø ma wa nø tiq wa nø yapè nø kadø í rvtnø angó vsha kaq nøngmaq kelv́m dvpvt èzíshà ma mvbín na íe wa nø Yesu kaq Yesu yv́ng mvcv̄nshì nø loq we vsvng rì gø mvme v̄le wa mekaq nøngmaq Yohan lèga 6 tut yv̀ng yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yesu ang vdèí shvngøt dò rvtø̀ í gø vtó mvlónò vsvng gø v̄le. Inìgø wemekaq vtó lónò rì nø angó lv̀mboqrì íe. We lv̀mboqrìó kv́mnøt taqkèní gø lv̀mboqrìí gø Yesuó gúngshà shvv́mshaqò v́mpà v́mboy kaq angmaqó rvtø̀ taqkèní wàò dø tiqdvchá yarvtø̀ taq høq gø nøngmaq wedø wàò tvrà íe. Yesuó gúngshà v́maq boy shvwi v́maq boy wàò misa misa dvyá kà nø shvrumshú pè bv̀nlì wa we jàòrì yvhán nìí wa wa lú nò íe wa mekaq nøngmaq kv́mshì we shá lúnshì we tvrà íe. Rvtnø dèní nøngmaq yalvbá nø Yesuó jø̀ngjǿng gúngshà í we shvwi nvng vsha boy kaq wa taqkèní nøngmaq gø mòngsø̀ lúnlv́m dvpvt gø nøngmaq vjú røtshìe wa nø nø gø̀nzí mvyǿng we íe shvngbe kaq oqà.